The ninth whispered prayer of Imam Zain al-Abidin, peace be upon him. About the lovers. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the All-Merciful, the All-Compassionate. Ilahi. من ذا الذي ذاق حلاوة محبتك فرام منك بدلا ومن ذا الذي أنس بقربك فابتغى عنك حولا إلهي فاجعلنا ممن اصطفيته لقربك وولايتك وأخلصته لودك ومحبتك وشوقته إلى لقائك ورضيته بقضائك ومنحته بالنظر إلى وجهك وحبوته برضاك وأعذته من هجرك وقلاك وبوأته مقعد الصدق في جوارك وخصصته بمعرفتك وأهلته لعبادتك وهيمت قلبه لإرادتك واجتبيته لمشاهدتك. My God, who can have tasted the sweetness of thy love, then wanted another in place of thee? Who can have become intimate with thy nearness, then sought removal from thee? My God, place us with him whom thou hast chosen for thy nearness and thy friendship, purified through thy affection and thy love, given yearning for the meeting with thee, made pleased with thy decree, granted gazing upon thy face, shown the favor of thy good pleasure, given refuge from separation from thee and thy loathing, settled in a sure sitting place in thy neighborhood, singled out for true knowledge of thee, made worthy for worship of thee, whose heart thou hast captivated with thy will, whom thou hast picked for contemplating thee. وأخليت وجهه لك وفرغت فؤاده لحبك ورغبته فيما عندك وألهمته ذكرك وأوزعته شكرك وشغلته بطاعتك وصيرته من صالح بريتك واخترته لمناجاتك وقطعت عنه كل شيء يقطعه عنك. اللهم اجعلنا ممن دأبهم الارتياح إليك والحنين ودهرهم الزفرة والأنين جباههم ساجدة لعظمتك
وعيونهم ساهرة في خدمتك، ودموعهم سائلة من خشيتك، وقلوبهم متعلقة بمحبتك، وأفئدتهم منخلعة من مهابتك. Whose look thou hast made empty for thee, whose breast thou hast freed for thy love, whom thou hast made desirous of what is with thee, inspired with thy remembrance, allotted thanksgiving to thee, occupied with obeying thee, turned into one of thy righteous creatures, chosen for whispered prayer to thee, and from whom thou hast cut off all things which cut him off from thee. O God, place us among those whose habit is rejoicing in thee and yearning for thee, whose time is spent in sighing and moaning. Their foreheads are bowed down before thy mightiness, their eyes wakeful in thy service, their tears flowing in dread of thee, their hearts fixed upon thy love, their cause shaken with awe of thee. يا من أنوار قدسه لأبصار محبيه رائقة، وسبحات وجهه لقلوب عارفين شائقة. يا منى قلوب المشتاقين، ويا غاية آمال المحبين، أسألك حبك وحب من يحبك، وحب كل عمل يوصلني إلى قربك، وأن تجعلك أحب إلي مما سواك. O he, the lights of whose holiness induce wonder in the eyes of his lovers, the glories of whose face arouse the longing of the hearts of his knowers. O furthest wish of the hearts of the yearners. O utmost limit of the hopes of the lovers. I ask from thee love for those who love thee. Love for every work which will join me to thy nearness, and that thou makest thyself more beloved to me than anything other than thee. وأن تجعل حبي إياك قائدا إلى رضوانك، وشوقي إليك ذائدا عن عصيانك، وامنن بالنظر إليك علي، وانظر بعين الود والعطف إلي، ولا تصرف عني وجهك، واجعلني من أهل الإسعاد والحظوة عندك. يا مجيب، يا أرحم الراحمين. And makest my love for thee lead to thy good pleasure, and my yearning for thee protect against disobeying thee. Oblige me by allowing me to gaze upon thee, gaze upon me with the eye of affection and tenderness, turn not thy face away from me, and make me one of the people of happiness with thee and favored position. O Responder, O most merciful of the merciful,